Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin pantun masalah kebersihan. Kota Jakarta dilalui ame Kali Ciliwung. Yang jadi masalah adalah setiap tahun itu Ciliwung banjir. Lantaran kenapa? Banyak yang buang sampah di Kali Ciliwung. Punya tanah dibikin taman. Jangan lupa dibuat saung. Belum sempurna kita orang beriman kalau masih buang sampah di Kali Ciliwung. An-nazhofatu minal iman. Tahun 70-an itu Ciliwung airnya masih bening. Bisa buat nyuci, buat minum, buat mandi, enak. Tapi sekarang wah luar biasa. Kita kangen. Rokok Kaung warnanya kuning. Enak diisep di pagi bute. Kalau Kali Ciliwung kembali bening, wah sedap dipandang mate. Itu bisa terjadi asal kita mau. Mati lampu, kita beli lilin. Lilin dibeli, lampu menyala. Jika kita mau dan disiplin, Kali Ciliwung dapat kembali seperti semula. Makanya kita ini orang Betawi, jangan mentang-mentang Betawi, kita nggak ikut ngejaga, malah kita sponsornya kagak-kagak, ya kan? Di Ciawi ada tanah longsor, banyak pun kelape yang bertumbangan. Orang Betawi kudu jadi sponsor agar buang sampah kagak sembarangan. Tuh. Udah pagi tidur masih ngorok, kerebongan kain bikin orang takut. Kalau orang Betawi pada jorok, yang lain pada ikut. Tuh. Tapi kalau kitanya bersih, disiplin, insya Allah orang lain apa kata kita, kita mencontohkan sesuatu yang baik. Ya kan? Masa kebersihan luar biasa. Naik motor ke atas bukit, berangkat pagi pulang sore hari. Lingkungan kotor, sumber penyakit. Yang akan rugi kan kita sendiri. Orang tajir banyak punya harta. Jangan lupa beri sumbangan. Banjir sering melanda lingkungan kita lantaran buang sampah pada sembarangan. Yuk kita disiplin. Disiplin adalah kunci segala-galanya. Masalah kebersihan itu utama. Burung cendrawasih di dalam kandang dikasih makan tidak tersisa. Lingkungan bersih bukan hanya enak dipandang, tapi mencerminkan budaya bangsa.